Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang berbahagia sahibul fadilah Dr. Tuan Haji Muhammad bin Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah. Yang dihormati pengurusi surau di Yukio Kampung Nonok Sendel Putatan, yaitu Dato' Haji Saran bin Utai, dan Timbalan pengurusi surau yaitu Encik Ajmain bin Awang, dan semua penduduk Kampung Nonok Sendel Putatan, serta yang sentiasa mengikuti siaran langsung di FB. Alhamdulillah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapak, para yang mengikuti pada malam ini melalui FB Tanyalah Ustadz Biar Tahu Jangan Keliru. Dengan harapan semoga sentiasa dalam keadaan yang sehat saja dan dilindungi serta dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita ke hadrat Allah. Kita bersiaran langsung di FB pada malam ini, yaitu Tanyalah Ustadz Biar Tahu Jangan Keliru, siri yang ke-16, yaitu pada 28 hari bulan Januari 2022, hari Jumat, dan merupakan malam barakah penghulu segala hari. Bersama kita pada malam ini yaitu Al-Fadil Ustadz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa kabar ya Ustaz? Lama kita tidak bersua Ustaz. Ya. Belumlah tugas-tugas ini kan? Ya. Kesibukan dunia kata Bang. Iya. Jadi oleh karena kita berjumpa lagi pada malam ini, syukur alhamdulillah. Jadi kita akan terus saja bertanya Ustaz pada malam ini, yaitu soalan-soalan daripada kaum lelaki, yaitu yang baru kami terimalah dalam ini. Kita punya WhatsApp. Jadi untuk itu Ustadz, saya terus saja tanyalah Ustadz. Soalan yang pertama yaitu Ustadz, antara kawan yang susah dan adik-beradik yang susah dalam masa yang sama, siapakah yang perlu ditolong dulu? Minta pencerahan untuk Ustadz. Ya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati MC kita selaku Ketua Kampung Sending, Encik Jailuddin, pengurusi masjid, Tuan Haji Sahran, Dato' Haji Sahran ya, Haji Utai, Timbalan pengurusi Encik Ajmain bin Awang, penduduk kampung, baik muslimin maupun muslimat yang dapat hadir bersama-sama kita pada petang hari ini untuk kita terus mengukir program kita Tanyalah Ustaz. Begitu juga tidak lupa Ustaz untuk mengucapkan kepada netizen yang berada di Facebook dan lain-lain media komunikasi. Berkaitan dengan soalan yang diajukan kepada saya, yaitu siapa yang patut kita utamakan antara keluarga dengan kawan ketika memberikan bantuan. Nabi SAW dalam hal ini ada bersabda, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun tasaddaqta bihi ala masakin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika.
yang mana di dalam hadis sahih riwayat Muslim ini Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bersabda, satu dinar yang kau belanjakan di jalan Allah Subhanahu wa taala dan satu dinar yang kau belanjakan untuk membebaskan seorang hamba dan satu dinar yang kita belanjakan, kita berikan sedekah kepada orang fakir miskin, serta satu dinar yang kita berikan kepada kaum kerabat kita yang besar pahalanya, yang lebih besar pahalanya di sini ialah apa yang kita belanjakan untuk ahli keluarga kita. Menunjukkan kepada kita di sini antara kawan dengan keluarga, siapa yang betul kita utamakan. Dijelaskan di dalam hadis ini bahawa harus kita utamakan kaum keluarga kita sebab pahalanya lebih besar. Kalau kita utamakan kaum keluarga kita, kita di situ seolah-olah menghubungkan dua perkara. Yang pertama, kita bukan sahaja bersedekah ataupun membantu. Yang kedua, kita menghubungkan tali silaturahim dengan keluarga kita, merapatkan hubungan kekeluargaan. Sebab itu juga di dalam satu hadis Nabi SAW mengatakan afdalus sadaqah ala dzirrahim al-kashi. Yang maksudkan di sini ialah sebaik-baik sedekah kata Nabi SAW ialah kepada kaum kerabat yang dekat dengan kita. Jadi di sini menjelaskan kepada kita bahawa antara kawan dengan kaum kerabat hendaklah kita utamakan di dalam memberi bantuan ialah kaum keluarga. Dan ini juga jelas ditunjukkan oleh ayat firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa'budu rabbaka wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Yang mana ditunjukkan di situ bahawa kata Allah Subhanahu wa taala, janganlah kamu menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kepada kedua orang tua hendaklah kamu melakukan kebaikan. Selepas daripada orang tua disebut wabil qurba, dan kaum keluarga kamu yang terdekat. Jadi ayat dengan hadis yang kita bacakan menunjukkan bahawa sekiranya kita ingin memberikan bantuan, haruslah terlebih dahulu diutamakan kaum keluarga. Ya. Ya, alhamdulillah Ustaz. Begitulah tadi penjelasan daripada Al-Ustaz Al-Fadil, di mana menjelaskan bahwa apa-apapun dalam kita punya istilah diutamakan keluarga sendiri, adik-beradik, abang-abang, adik-adik semua kan. Yeah. Jadi jelaslah kan Ustaz, diutamakan dari segi bantuan, hendaklah diutamakan kepada adik-beradik. Yeah. Itulah yang dimaksudkan oleh Ustaz tadi. Jadi kita terima kasihlah kepada yang bertanya melalui WhatsApp itu soalan yang tadi. Saya ingat jelaslah yang telah dijelaskan oleh Al-Fadil Al-Ustaz. Jadi Ustaz, kita soalan yang kedua lagi Ustaz, kita terus jalan. Soalan yang kedua yaitu, betulkah kalau kita mau tengok seseorang itu, bolehkah jadi kawan atau pasangan yang baik atau tidak? Kita kena tengok hubungan dia dengan keluarganya di rumah. Adakah dalil atau hadis yang menyebut tentang perkara itu, Ustaz? Ya, berkaitan dengan karakter ataupun kelakuan seorang ini, untuk kita melihat sama dia baik di luar, maka haruslah kita lihat dulu interaksi ataupun komunikasi dia dengan keluarga dia. Sekiranya komunikasi dia dengan keluarga dia baik, adakah ini membuktikan juga bahawa komunikasi dia dengan masyarakat itu baik. Kalau kita ingin melihat ataupun ambil contoh dalam perkara ini, sebaik-baik contoh kita ialah Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW merupakan karakter yang paling baik kepada keluarga dia. Kata Nabi SAW, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kata Nabi SAW, sebaik-baik kamu
ialah yang paling baik kepada keluarga dia. Dan aku, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling baik kepada keluarga. Artinya kepada isteri dia, kepada anak-anak dia, dan kepada kaum kerabat yang dekat dengan Nabi SAW. Jelas menunjukkan kepada kita karakter Nabi SAW. Bila hubungan dia dengan keluarga dia baik, maka sudah tentulah hubungan dia dengan masyarakat pun baik. Yang mana Nabi SAW dalam banyak perkara dia lebih mengutamakan ke keluarga. Nabi SAW juga ada mengerti daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia mengatakan kana Nabi SAW idza marida ahadun min ahli nafasa alaihi bil muawwidzat. Yang mana kata Aisyah bahawa Nabi SAW apabila dia mendapati ahli keluarganya sakit, salah seorang daripada sakit yang mereka sakit, maka Nabi SAW sendiri yang mengobati mereka. Nabi SAW membacakan ayat-ayat al-mu'awwidzat ataupun ayat-ayat maksurat ini kepada keluarga dia, kepada orang yang sakit daripada keluarga dia. Ini menunjukkan kepada kita bahawa Nabi SAW itu adalah orang yang paling baik kepada keluarga dia. Lepas daripada itu barulah kepada orang-orang yang berada di sekitar Nabi SAW, di sekitar Nabi SAW. Dan kalau kita lihat imbas kepada sejarah juga menjadi bukti kepada kita bahawa Nabi SAW berasal daripada Bani Hashim, yang mana Nabi SAW sendiri memberikan hubungan yang baik kepada yang Islam ataupun bukan Islam daripada keluarga dia. Bapa saudara Nabi SAW sendiri, seperti mana yang kita tahu, dia bukan Islam, Abu Talib. Tapi muamalah dengan Nabi SAW dengan Abu Talib merupakan muamalah yang terbaik. Nabi SAW tidak pernah melukakan perasaan Abu Talib. Sebab itulah Abu Talib ini sentiasa ingin menjaga dan melindungi Nabi SAW. Apabila hubungan antara Nabi SAW dan keluarganya sudah baik, maka sudah tentulah di luar hubungan Nabi SAW dengan masyarakat juga baik. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ma daraba Rasulullah SAW syai'an qad biyadi wala imra'atan wala khadimah ila an yujahida fi sabilillah. Yang mana di dalam hadis ini dinyatakan bahawa Nabi SAW tidak pernah memukul sesuatu pun dengan tangannya. Tidak juga pernah Nabi SAW memukul perempuan, tidak juga pernah memukul ini khadamnya, ini orang suruhan dia. Kalau kita ke kampung, kita pukul juga, kita bina kan. Jadi, tapi ini Nabi SAW tidak pernah memukul. Apalagi dia punya bini. Kan anaknya pun tidak pernah dipukul oleh Nabi SAW. Begitu baiknya Nabi SAW dengan keluarga dia. Begitu baiknya Nabi SAW dengan orang lain. Tidak pernah Nabi SAW khadam itu kalau diikut tidak ada hubungan keluarga dengan kita. Orang yang bekerja di rumah kita, membantu kita. Tapi Nabi SAW tidak pernah memukul, tidak pernah menyakiti, kecuali di dalam peperangan. Kecuali di dalam peperangan itu memang tidak dapat dinafikan, sebab bila kita berhadapan dengan musuh, tidakkan kita memusuhi
berbuat baik dengan musuh kan. Dia tujuan membunuh kita. Kan takkan kita dapat. Dan itu payah ni. Kalau musuh kita buat macam itu. Jadi artinya Nabi SAW di dalam peperangan berubah dia punya cerita. Tapi di dalam kehidupan biasa Nabi SAW beramalah dengan dia punya keluarga, dengan dia punya isteri, dengan dia punya anak, malahan dengan masyarakat, dengan yang terbaik. Sebab itulah Nabi SAW itu merupakan role model bagi kita masyarakat Islam. Ya, Alhamdulillah Ustaz. Maka jelaslah tadi yang pendek dijelaskan oleh Al-Fadhil Ustaz. Jadi kita sebelum kita soalan-soalan yang pendek sebelah kaum wanita dan merupakan ini soalan lelaki untuk bersedialah nanti soalan-soalan di luar nanti itu. Jadi saya terus ya soalan yang ketiga nih Ustaz, bagian lelaki Ustaz. Assalamualaikum Ustaz, saya sudah 10 tahun tidak balik berjumpa orang tua, tidak berhubung dengan keluarga dan adik-beradik. Hati saya rindu, tapi dalam masa yang sama keras. Bagaimanakah cara saya melembutkan hati saya ini? Saya menangis setiap malam, tetapi di siang harinya saya akan mulai keras hati kembali. Ustaz, apakah yang perlu saya lakukan untuk membuang semua dendam hati ini? Ini Ustaz, keras hati bagi Ustaz. Mungkin hati ini terlampau keras bagi. Untuk pencerahan Ustaz, silakan. Ya, mungkin disebabkan ini ketua kampung dia ada perselisihan antara dia dengan keluarga dia ini. Kan menyebabkan mungkin ya dia bapak di kampung pun tidak dia balik untuk lawati. Ini masalah besar ini. Kalau orang yang semacam ini, hati dia keras. Hati keras ini payah. Kena dilembutkan dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Sebab Nabi SAW memang telah bersabda di dalam ayat suci Al-Quran, Allah SWT berfirman, وَمَا أُبْرِهَا نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Yang mana Nabi SAW diterangkan di dalam ayat itu, aku tidak mensucikan diriku, kata Nabi SAW. Sebab diri itu sentiasa mengajak ke arah keburukan. Kecuali siapa yang diberikan rahmat oleh Allah SWT, maka dia ini akan mendapat belas kasihan, artinya boleh lembut. Jadi dalam keadaan yang semacam begini, diri kita sentiasa mengajak kita ke arah kejahatan, kita kena melindungi diri kita. Bagaimana cara kita melindungi diri kita? Yang pertama, kebiasaan, memang jadi kebiasaan kita. Bukan sahaja hubungan kita dengan masyarakat, dengan kawan-kawan kita. Malah hubungan kita dengan ibu bapa, hubungan kita dengan adik-beradik pun kadang-kadang kita ada terasa. Tapi sebaiknya perkara itu kita jangan simpan di dalam hati benda yang semacam begitu. Kalau kita simpan di dalam hati, menyebabkan hati kita ni jadi orang kata sentiasa dengki, sentiasa simpan dendam, sentiasa marah kepada orang. Sampai bila kita mau jadi macam itu? Lama-lama jadilah kita jadi penyakit hati. Bila kita sakit hati, tibalah penyakit yang lain itu datang di katuk kampung. Penyakit jantung, penyakit macam-macam penyakit yang datang. Bermula daripada penyakit hati. Sebab itulah antara kita, usaha kita untuk melindungi hati kita ni daripada sifat-sifat semacam itu, kita memaafkan orang. Tidak salahnya kita memaafkan orang ketua kampung. Tidak ada salah kita memaafkan orang. Malahan Allah SWT menambahkan lagi kemuliaan kepada kita. Di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفْوٍ إِلَّا عِزًّا. Allah SWT tidak menambahkan bagi seorang hamba itu yang memaafkan orang lain melainkan kemuliaan. Artinya di sini apabila kita memaafkan orang lain, sebab memaafkan orang lain ini bukan susah, bukan senang ni ketua kampung. Apalagi di dalam masyarakat kita, Ustaz tengok. Di dalam masyarakat kita, kalau kita sudah bergaduh ni, susah betul kita memaafkan orang lain. Iya.
Kalau masyarakat kita ni susah mau berbaik dengan orang lain. Tapi sepanjang Ustaz hidup di tanah Arab 13 tahun, 13 tahun setengah, baik di Jordan maupun di Morocco, kan Ustaz tengok, orang Arab ni kalau bergaduh tak macam kita. Orang Arab ni, kalau bergaduh orang, lebih dahsyat daripada kita. Cukup semua keluar. Anjing kau, kurap kau, cukup ni kau tak lampu. Anjing kau, kurap kau, bapak kau ni, mama kau ni, apa semua. Kan? Habis keluar perkataan daripada orang. Mungkin Saudara pun faham sebab dia hidup di tanah Arab juga. Orang Arab ini kalau bergaduh, tapi kau tengok lepas 1 jam berkawan tu minum di kedai kopi sama-sama. Astagfirullah. Macam budak-budak. Artinya di sini orang tidak ada perasaan dan dendam antara orang. Padahal sudah macam-macam dikeluarkan itu. Kalau kita silap, jangankan 2-3 jam, 2 tahun pun mungkin susah kita memperbaiki. Orang Arab, Masya Allah, itu kebaikan orang. Orang tidak menyimpan perasaan dan dendam di hati mereka. Yang kedua, sebaiknya kita banyak berzikir, kata orang pun, memperingati Allah SWT. Kita harus ingat, ibu bapa kita yang melahirkan kita di kampung, adik-beradik kita ni, kan, yang ada hubungan darah dengan kita, ibarat kata orang, air ditetak, air dicincang, takkan putus air itu. Kan, ada hubungan darah ni susah. Dia akan menjadi bukan saja hubungan darah kepada kita di sini, tapi sampai kepada hari akhirat. Jadi dalam perkara ini harus kita maafkan, terutamanya keluarga kita. Kita lapangkan kita punya dada. Banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innal qulub. Kita berzikir, bertasbih, istighfar banyak-banyak. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang tenang hati mereka itu dengan berzikir memperingati Allah SWT. Bukankah dengan memperingati Allah SWT hati itu akan menjadi tenang? Jadi ini antara caranya kita meredakan kemarahan di dalam hati kita itu. Yang ketiganya, kita sebaiknya, kata Ustaz, kita melakukan kebaikan dengan orang yang melakukan kejahatan kepada kita. Jangan kita balas kejahatan itu dengan kejahatan. Kalau boleh. Kalau boleh kita jangan balas kejahatan itu dengan kejahatan. Allah SWT berfirman dalam surah Asy-Syura ayat yang ke-40. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Innallaha innahu la yuhibbul zalimin. Yang mana di dalam ayat ini diterangkan, wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Siapa yang melakukan kebaikan, maka siapa yang melakukan keburukan, maka keburukan itu akan dia dapat nanti juga. Tapi sekiranya dia memaafkan, dia mengampunkan orang lain disebabkan kesalahan orang yang lakukan kepada dia, maka pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, inni mur'un syattamaka wa ayyaraka fala tu'ayyirhu wa ayyaraka bima ya'lamu fika fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi fa innama wabalun alaihi dhalika alaihi. Yang dimaksudkan di sini, apabila seorang itu memaki engkau dan dia mengaibkan engkau, memalukan engkau disebabkan apa yang dia tahu mengenai diri engkau, jangan kau aib dia tentang apa yang kau tahu mengenai dia. Sesungguhnya keburukan yang dia lakukan kepadamu, dia akan menanggungnya di hari akhirat nanti. Itu menunjukkan kepada kita bahawa yang kita ni sentiasa ada memaafkan orang lain. Pengurusi. Wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'atu. Idfa' billati hiya ahsan. Di dalam surah Fussilat ayat yang ke-34 itu Allah SWT menerangkan
Tidak akan sama keburukan dengan kejahatan. Tunaklah kejahatan itu dengan keburukan. Mungkin seorang itu boleh jadi musuh dengan kita, tapi sekiranya kita melakukan kebaikan, mungkin ka'annahu waliyun hamim, kerana mungkin dia yang akan menjadi kawan yang paling rapat dengan kita. Jadi dalam benda ini sebaiknya orang tadi jangan simpan perasaan dendam dia dalam hatinya, apalagi kepada keluarga. Lapangkan hati itu, lapangkan pemikiran dengan cara-cara yang kita kemukakan tadi. Yang pertama, maafkan. Yang kedua, jangan kita mengaibkan orang lain dengan apa yang dia lakukan kepada kita. Biar dia yang menanggung dosa itu nanti. Yang ketiga, kita sentiasa memperingati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab seperti mana yang kita katakan, diri ini sentiasa mengajak kita untuk melakukan kejahatan. Maka kita bimbing diri kita, kita amankan, damaikan hati kita agar kita dapat berpikiran terbuka, memaafkan kesalahan orang lain. Sesungguhnya itu merupakan satu pahala yang besar. Ya, terima kasih saudara Al-Fadil Ustaz. 10 tahun adalah jangka yang paling lama. Sekiranya kita berdendam, Masya Allah, itu 10 tahun terlalu lama. Ya. Jadi beginilah, ini kita janganlah saling dendam-mendendam. Nabi pun kalau ada orang dendam, dia dia orang bilang dia reda saja dan dia akan bersabar. Ya, ketika itu kalau kita terlampau waktu kita selesai sembahyang, kita berdoa kepada ibu bapa dan kawan-kawan semua keluarga supaya kita dilapangkan kita punya dada. Berzikir, Ustaz tadi menjelaskan bahwa kita berzikir dan bertasbih kan Ustaz. Semoga kita lapangkan dada kita supaya kita tidaklah berdendam di antara satu sama lain. Jadi teringat ini Ustaz, ini pengurusi di dalam satu hadis dengan Nabi SAW. Yang lain ada disebutkan ma khaira an-Nabi SAW baina amrayni illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ism fa in kana isman kana ab'adun nasi anhu wama intaqama an-Nabi SAW li nafsihi ila an tuntahaka hurmatillah fayantaqim lillahi biha. Yang mana di dalam hadis ini dia mengatakan apabila Nabi SAW disuruh memilih antara dua perkara, dia akan memilih yang paling mudah. Selagi mana perkara itu tidak menjatuhkan dia kepada perkara dosa. Tapi sekiranya dia jatuh kepada perkara dosa, maka Nabi SAW merupakan orang yang paling jauh daripada perkara itu. Dan Nabi SAW tidak pernah berdendam, tidak pernah membalas dendam untuk dirinya sendiri. Tidak pernah Nabi SAW membalas dendam untuk dirinya sendiri. Kecuali hukum-hukum Allah SWT diijak-ijak, tidak dijalankan dengan sesungguhnya, dilanggar, diperangi dan sebagainya. Maka pada waktu itu Nabi SAW membalas dendam disebabkan mereka memperlekehkan hukum-hukum Allah SWT. Jadi artinya situ pembalasan Nabi SAW dendam cuma di dalam perkara-perkara yang melibatkan syariat Islamiah. Apapun yang ada punya berkaitan dengan pribadi Nabi SAW tidak pernah balas dendam di ketua kampung. Memang satu yang berat, tapi kita harus menerimanya. Cuba-cubalah kita membiasakan diri kita di ketua kampung. Ya, itulah tadi Ustaz. Artinya sunnah Nabi ini kita ikutlah sebab dia saling memaaf kepada umatnya. Ya. Ustaz, jadi untuk makluman tuan-tuan, saudara-saudara sekalian, muslimin dan muslimat, program pada malam ini dibawa oleh ini di kawasan Surau Kampung Nunuk Sendil, dan sekiranya ada gangguan daripada talian kami di Kampung Nunuk ini, kami mohon maaflah. Tetapi kita ikuti serta kita bernasib baik datangnya daripada Al-Fadil Ustaz. Terima kasih banyaklah Ustaz, sedikit majlis ilmu ini yang memberi kepada manfaat kepada semua penduduk asli, kepada semua kawasan Kota Kinabalu. Jadi kalau pada ini sekiranya
ada soalan-soalan bersedia, jadi saya kemukakan soalan wanita dulu lah. Wanita, kalau ada soalan-soalan nanti kita akan terbuka lah. Jadi Ustadz, ini soalan untuk kaum wanita lah Ustadz. Iya. Yang nomor 1 ini soalannya begini Ustadz, rambut wanita adalah aurat. Apa hukumnya jika istri menjual rambutnya yang dipotong? Ada orang yang mau beli rambut yang dipotong untuk buat rambut palsu dan juga untuk buat bros warna. Mohon penjelasan Ustadz. Ini pertanyaan daripada kaum wanita nih Ustadz. Masya Allah. Ini payah nih rambut palsu nih. Diharap Ustadz yang bertanya nih Ustadz ada di siaran kita pada siaran langsung nih lah, supaya sama-sama kita ini menimba ilmu. Terima kasih banyak-banyak lah saudara yang bertanya. Silakan Ustaz. Di dalam satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada mengatakan la'anallah al-wasila wal mustawsila. Yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat orang yang wasilah ni yang memakai rambut ini palsu ni, ketua rambut. Ini tidak boleh kita pakai ni kalau rambut palsu ni. Dan orang yang memakaikan rambut palsu tadi. Jadi sama-sama. Yang kita pakai pun, yang kita pun kena, orang yang memakai pun kena. Artinya orang yang menjual ke, orang yang macam-macam lah yang terlibat dalam ini kan, ini tidak dibenarkan. Rambut palsu. Jadi dia sekiranya seorang perempuan tadi, dia tanya, dia kata macam dia mau gunting rambutnya untuk dijual. Adakah itu dibolehkan di dalam Islam? Ini tadi kita sudah membicarakan tentang ini. Tapi sekarang yang kita ingin bicarakan rambut itu secara zat dia, secara ain dia, adakah dibolehkan ataupun tidak? Ulama berselisih pendapat mengenai masalah ini kepada dua pendapat. Yang pertama pendapat Imam Hambali dan yang kedua pendapat Imam Hanafi yang disokong oleh Imam Syafi'i. Imam Hambali mengatakan di dalam kitab Nailul Ma'arif Syarh Dalil At-Talib, kitab bagi Imam Hambali, dia mengatakan bahawa asy-sya'ru al-munfasil min al-ajnabiyyati fayajuz lamsuhu wan nazaru ilayhi wa in kana fi mahall awrat li zawal hurmatihi bil infisal. Dia kata ada rambut seorang perempuan ini, rambut seorang perempuan ini kan artinya bukan mahram kita lah. Sesudah dipotong maka boleh kita lihat dan boleh kita sentuh. Dia kata rambut perempuan yang sudah dipotong boleh dilihat dan boleh disentuh oleh laki-laki yang bukan mahram. Sebab dia kata sudah hilang dia punya hukum haram di situ, sudah hilang. Sebab perempuan ni kalau mahram kita, kalau dia masih contohnya rambut di kepala dia itu, kita tidak boleh lihat dia punya rambut, sebab itu kira haram, menunjukkan menambangkan kecantikan seorang perempuan rambut ini. Jadi tidak boleh kalau dia masih hidup. Tapi kalau sudah rambut terpisah daripada dia, maka dibolehkan kita untuk menyentuh dan untuk melihat dia. Sebab kehormatan itu sudah hilang. Kenapa? Sebab rambut itu sudah terpisah dia. Walaupun rambut itu pada mulanya hukumnya haram untuk dilihat, tapi bila sudah terpisah boleh dikatakan. Ini Imam Hambali, kata Ustaz. Imam Hambali mengatakan begitu. Bagi Imam Hanafi, dia menggunakan satu kaedah. Kaedah ini dia kata anna kulli udwin la yajuz an-nazaru ilayhi qabla al-infisal fala yajuz ba'dahu. Dia kata setiap anggota tubuh badan kita yang haram untuk dilihat sebelum dia terpisah daripada kita, maka begitu juga selepas dia terpisah haram untuk dilihat. Jadi Imam Hanafi menggunakan kaedah ini, dan kaedah ini disepakati oleh Imam Syafi'i. Jadi artinya ada dua pendapat ulama, satu membenarkan, satu tidak membenarkan. Terpulang
kepada kita untuk ikut yang mana-mana. Tapi Ustaz peringatkan berdasarkan kepada hadis awal yang Ustaz sebut bahawa memakai rambut palsu dan orang yang memakai rambut palsu itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Alhamdulillah Ustaz. Itulah penjelasan tadi. Kalau kita was-was nih pasal ini rambut Ustaz, kalau orang tua dulu sebagian daripada itu bagus ditimbus lah, dikubur lah. Ya. Sebab tidak dinampak, siapa tahu rambut dari mana kan. Kalau seboleh-boleh dia dikubur lah juga kan. Nah, tidak juga ini jadi masalah tuh. Bukan dulu ini apa namanya kedua kampung kebiasaannya rambut perempuan itu dikubur. Kan? Dikubur. Ya. Jadi sebab utama benda itu tidak boleh hancur kan. Ya. Nah, jadi sebaik-baik dia lah. Ini kita punya akan pendapat. Sebaik-baik dia dikubur lah, sebab tidak dinampak-nampak. Nah, jadi oleh karena yang ini yang bertanya tuh jelas lah mana yang baik kita ambil lah, mana yang anu tuh jangan ambil lah. Nah, jadi apa ini kalau terima kasih lah kepada yang bertanya tuh. Saya kurang-kurang malam ini kita mendapat kepada semua di Kampung Menuk ini, amnya di Kota Kinabalu. Jadi banyak lagi soalan yang diutarakan pada malam ini. Kita tunggu dan sabar, dan kita memberi laluan kepada Ustaz Al-Fazil untuk rehat dan minum dulu Ustaz. Kita minum dulu sebentar Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, kita sambung balik ini Ustaz pada malam ini, malam Jumat, malam barakah. Jadi kita teruskan sajalah. Terima kasihlah kepada yang mengikuti kami pada malam ini, yaitu di alam maya, yaitu siaran langsung dari FB. Terima kasih. Jadi kita terus ya karena soalan kita pada malam ini yaitu kaum wanita. Yaitu Ustaz, kita teruskan sejarah Ustaz. Apa yang mesti saya buat Ustaz? Setiap kali suami suruh siapkan kebutuhan dia, saya selalu malas. Malahan setiap kali diajak perhubungan badan juga saya selalu marah. Saya tidak dapat mengendalikan emosi, padahal tahu itu dosa. Mohon pencerahannya. Ini macam ada gangguan ini ketua kampung macam itu. Sebab malas, sifat malas ini biasanya syaitan, ada gangguan kepada perempuan ini. Jadi sebaiknya dia berubah. Kalaupun untuk dirinya sendiri dia boleh membaca ayat-ayat suci Al-Quran, ayat-ayat ruqyah itu. Antara ayat mudah yang boleh dibacanya ialah ayat yang ke-17 dengan ke-18 dalam surah At-Takwir, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas. Was subhi idza tanaffas artinya wal laili idza as'as, yaitu pada waktu malam apabila dia menampakkan malamnya itu. Wasubhi idza dan waktu subuh apabila dia bernafas, artinya dia sudah mulai terbitlah itu subuh itu memberikan nafas, artinya memberikan orang untuk memulakan pekerjaan. Jadi ayat ini dia boleh baca selawat dulu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad,
Lepas tu dia baru baca wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Tarik. Dia baca baru dia lepas. Boleh buat berapa kali? Supaya syaitan yang ada di dalam badan kita tu hilang, lari ni pengurus ni. Wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Boleh. Was-subhi idza tanaffas ini dia merupakan salah satu soalan yang dikemukakan oleh seorang padri kepada seorang pemuda. Saya teringat kisah itu di ketua kampung, yang mana padri tadi mengemukakan lebih kurang 40 soalan, 20 soalan ke 40 soalan kepada seorang pemuda, yang mana pemuda itu dia berada di gereja, tapi padri itu tahu ada di kalangan orang-orang yang hadir di gereja itu orang Muslim. Jadi bila ketahui dia, padri tadi tidak membenarkan dia keluar, melainkan pemuda tadi dapat menjawab dia punya soalan. Antara soalannya ini, was-subhi idza tanaffas, iaitu waktu subuh apabila dia bernafas. Dia kata, apakah yang bukan juga manusia, bukan juga binatang, dia kata, kan dia tidak ada jasad, tapi dia boleh bernafas. Ini waktu subuh yang disebutkan di dalam ayat tadi. Berkaitan dengan hubungan dia dengan suami dia, perempuan harus faham. Ustaz minta maaf juga kepada kelompok perempuan, bahawa tanggungjawab dia kepada suami dia cukup besar. Apapun keadaan perempuan, apabila suami dia mengajak untuk bersama dengan dia haruslah menjawab ajakan suami dia. Kata Nabi SAW, "Idza da'a ar-rajul zawjatuhu li hajatihi falta'tihi in kanat 'ala tanur." Yang mana seorang perempuan apabila diajak oleh suaminya disebabkan oleh hajat suami dia, maka hendaklah dia datang kepada suaminya walaupun dia sedang sibuk melakukan pekerjaan di dapur. Begitu juga di dalam satu hadis yang lain, kata Nabi SAW, "Idza batat imra'atun muhajirata firashi zawjiha la'anatha al-malaika hatta tarji." Yang mana perempuan itu apabila dia mengasingkan diri dia pada waktu malam, dia nak mau tidur dengan suami dia, maka malaikat akan melaknat perempuan itu sampailah dia kembali kepada suami dia. Jadi artinya dalam keadaan macam begini, perempuan tidak boleh menolak ajakan si suami. Kalau suami memerlukan dia kena tunaikan hajat si suami. Mana dia mau mana lebih baik daripada suaminya melakukan perkara yang di luar rumah tangga, dia melakukan dosa di luar, yang mana bukan saja suaminya mendapat dosa, tapi dia juga mendapat dosa disebabkan dia menahan dirinya daripada suaminya. Jadi dalam keadaan ini seorang perempuan kena menunaikan ajakan seorang perempuan kena menunaikan ajakan suaminya dalam apapun keadaan, kecuali dia dalam keadaan uzur, sebab itu diharamkan di dalam Islam. Tapi si suami masih boleh bermain-main dengan si isteri walaupun si isteri dalam keadaan uzur dengan cara yang lain. Jadi maksudnya di sini, yang Ustaz maksudkan di sini artinya perempuan ini mungkin dia ada gangguan, dia kena berubat sebab panas, dia selalu rasa macam panas, malas, kemudian dengan suami pula selalu macam rasa marah, macam ini ada gangguan ini mengurusi ketua kampung, dia kena berubat perempuan ini supaya yang macam begitu boleh hilang daripada dia. Kalau tidak, dia akan menyebabkan keruntuhan di dalam rumah tangga. Ya, terima kasih Al-Fadil Ustaz. Ustaz pun telah menjelaskan soalan tadi itu tidaklah berapa jelas, tetapi dalam hubungan rumah tangga lah kan, Ustaz tadi menjelaskan bahawa kita dilaknat. Ini ambil perhatian untuk kaum wanita. Kalau saya tidak silap kalau kita membelakangkan suami pun membelakangkan istri pun tidak boleh kan Ustaz. Ini satu pengajaran lah. Jadi dalam soalan itu mungkin tidak berapa jelas, jadi mungkin disebabkan sakit. Kalau sakit minta untuk
mendapat perawatan lah Ustaz. Mungkin dia ada yang bertanya nih mungkin ada sakit barangkali. Mungkin paling barangkali ini tidak mood bakal ini Ustaz. Kan? jadi kita tidak tahu dia ada penyakit. Jadi kita ambil iktibar, kita pengen membelakangkan suami adalah satu dosa. Apabila kita ini waktu jadi untuk itu walau macam manapun ribuan terima kasihlah kepada yang bertanya tuh sekurang-kurang pada malam ini kita mendapat manfaat kepada semua kaum wanita ya. Jadi untuk itu saya ini serahkan untuk pertanyaan di luar sana tuh mungkin ada yang bertanya sama ada kaum wanita ataupun kaum lelaki kita akan buka soalan di luar sana tuh. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Soalan daripada saya mewakili kaum wanita Kampung Sindil. Soalannya, benarkah tidak boleh mencukur rambut bayi baru lahir wajib atau tidak dalam Islam? Kalau wajib, bagaimana pula bagi yang tidak pernah mencukur rambut sepanjang hidupnya? Terima kasih Al-Fadhil Ustaz dan pengurus majlis. Mencukurkan rambut tuh, coba tanya balik soalan tuh, jadi kurang jelas. Lagi sekali soalannya, mencukur rambut bayi baru lahir wajib atau tidak dalam Islam? Kalau wajib, bagaimana pula bagi yang tidak pernah mencukur rambut sepanjang hidupnya? Terima kasih yang bertanya tuh. Mencukur rambut ini sama ada wajib atau sebaliknya. Jadi sepanjang cukur rambut itu kan adakah ini wajib? Ustaz. Yang soalan ini dia berkaitan dengan akikah dan akikah sama cukuran jambul kali ini. Lelaki ke perempuan? Biasa dia kalau yang baru lahir ini dia cukur rambut, jambul. Jadi dia punya soalan tuh sama ada wajib atau tidak? Seperti mana dinukilkan di dalam sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mana di dalam hadis ini kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi yuzba anhu yawm as-sabi'ihi wa yuhlaq wa yusamma. Yang mana di dalam hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menerangkan setiap anak yang baru lahir itu dia tergadai sehinggalah kedua orang tuanya melakukan akikah kepada dia, yaitu dengan menyembelih kambing ketika umurnya 7 tahun, kemudian mencukur rambutnya dan kemudian menamakan dia. Jadi di dalam hadis itu hadis sebut mencukur rambut. Adakah ini akikah ini merupakan satu yang wajib? Dia berdasarkan kepada hukum ijma' ulama, dia mengatakan cuma sunat muakkad. Nabi SAW pernah menyuruh anaknya Fatimah radhiyallahu anha untuk mencukur rambut cucunya Hasan dan Husain, dan kemudian menyembelih binatanglah. Jadi mencukur rambut ini tujuannya untuk agar rambut tadi yang dicukur tadi ditimbang. Kalau orang yang mampu dengan emas, kalau orang yang tidak mampu dengan perak. Harga emas ataupun harga perak hasil daripada timbangan rambut itu kita sedekahkan kepada fakir miskin. Begitu saja tujuannya itu. Jadi artinya dia bukan merupakan satu kewajiban, cuma sunat untuk kita lakukan, ya sunat muakkad untuk melahirkan rasa syukur kita. Kalau bagi anak laki-laki dicukur, dibagi butak, atau apa? Anak laki-laki dia bagi butak. Kalau anak perempuan tidak juga disunati dengan dibagi butak, sebab anak perempuan dengan anak laki-laki ini berbeza. Kalau anak perempuan sekadar digunting, rambut itu sekadar digunting. Tapi kalau macam mana kalau anak perempuan mau dibutakkan, boleh, tidak ada masalah.
sebab dia masih budak-budak kan. Jadi supaya rambut itu tujuannya agar tumbuh dengan lebih lebat, lebih bagus lagi rambut itu. Itu tujuannya. Jadi artinya di situ semua ada anak laki-laki ataupun anak perempuan disunatkan untuk dicukur rambut. Ya, terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Jelaslah tadi bahwa mencukur rambut itu adalah sunat muakkad. Ustaz, tidak ada masalah. Sebab ini nih biasanya nih yang baru lahir bagi Ustaz. Yang baru lahir nih mungkin dia ini bersyukur karena dia mendapat anak yang pertama kan. Jadi dia kena buat macam kenduri. Jadi tidak ada masalah, sunat muakkad. Jadi dalam soalan ini diharap yang bertanya itu dapat mengikuti kita pada malam inilah. Terima kasih banyaklah yang bertanya. Jadi Ustadz, kita ada masa 5 menit lagi. Jadi kita teruskan sajalah soalan-soalan ini kaum wanita. Ada 2 soalan lagi ya. Ustadz, kita terus janganlah Ustadz. Soalan yang kedua ini Ustadz. Setelah saya suntik jarum perancang, 3 bulan darah selalu keluar, dan kadang dalam masa sebulan setiap hari ada darah kerana kesan jarum. Saya jarang sholat karena selalu ada darah waktu walau sikit. Suami selalu rasa kesal sebab setiap kali mau berhubungan saya cakap masih ada darah. Panjang Ustaz nih soalan Ustaz. Suami tidak percaya dan tetap memaksa, dan akhirnya kami berhubungan, dan setelah itu saya tengok ada darahnya keluar lagi. Bagaimanakah itu Ustaz? Adakah saya berdosa? Ya, terima kasih nih Ketua Kampung. Terima kasih juga kepada yang bertanya. Kita harus membezakan dalam hal ini. Ustaz tidak jauh pakar dalam darah-darah perempuan ini Ketua Kampung. Tapi sekadar yang Ustaz tahu, ada perbezaan antara darah haid dengan darah istihadah. Darah istihadah ini merupakan darah penyakit. Darah haid ini yang selalu dialami oleh perempuan setiap bulan. Jadi kalau perempuan mengalami haid ini, diharamkan untuk suami orang kata bersatu dengan perempuan tadi, bersatu dengan dia punya istri. Allah SWT berfirman, yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakum Allah. Yang mana bila wala taqrabuhunna hatta yadhkurna. Yang mana di dalam ayat tadi mereka bertanya kepada aku tentang haid. Katakan itu merupakan penyakit. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Jauhilah perempuan ketika mereka berada dalam keadaan haid. Wala taqrabuhunna hatta yadhkurna. Jangan kamu dekati perempuan kamu ketika mereka datang haid, sehingga mereka suci daripada haid. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Apabila mereka telah bersih, maka datangilah mereka seperti mana yang Allah SWT suruh kamu. Jadi artinya kalau perempuan itu datang haid, memang diharamkan untuk si suami mengadakan hubungan dengan dia punya istri. Di dalam kitab fatwa lajna Al-Kuwaitiyah pun ada diterangkan. Dia kata yuhram 'ala az-zawj an yujami' zawjatihi fi farjiha wa hiya ahid. Wa innama masmu' lahu ma 'adahu fima 'adahu. Ya, artinya diharamkan bagi suami untuk melakukan hubungan dengan istrinya pada farajnya, minta maaf saya kasar sikit, pada farajnya ketika dia berada dalam keadaan haid. Dilarang untuk suami. Selain daripada farajnya dibenarkan bagi suami untuk melakukan sesuatu kepada istri dia. Walaupun mungkin ada yang berhujah, dia kata, "Hai Ustaz, Nabi SAW pun mendatangi dia punya istri ketika mereka berada dalam keadaan haid." Ya, tapi cara Nabi SAW lain. Daripada Maimunah diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW yubashiru nisa'ahu
fawqa al-izar wa hunna haid. Yang mana kata Maimunah, Nabi SAW mendatangi isteri-istrinya di atas kain. Artinya Nabi SAW melapikkan kain. Tidak dia mubasyarah terus macam gitu, melapikkan kain. Sedangkan mereka berada dalam keadaan haid. Sebab perlu kita tahu daripada segi kesihatan, ketika perempuan berada dalam keadaan haid, kalau kita datangi dia akan memudaratkan kita sendiri, dan tidak bagus juga untuk anak yang lahir. Sebab itulah mungkin berlakunya kecacatan bagi anak tadi, juling dan sebagainya, penyakit-penyakit yang sebegini, sebab kita mendatangi isteri kita ketika dia berada dalam keadaan haid. Ya, perlu kita tahu juga bahawa haid perempuan ni kebiasaannya paling minimal dia dalam mazhab Imam Syafi'i 1 hari 1 malam. Betul kan Ustaz bagi pihak perempuan yang ada di sini? Mungkin orang lebih tahu tentang benda ni. Haid yang minimal bagi perempuan ialah 1 hari 1 malam. Minimal. Artinya paling kurang 1 hari 1 malam. Dan paling banyak 15 hari 15 malam. Artinya perempuan itu dia boleh datang haid selama 15 hari 15 malam. Lebih daripada itu bukan dikira haid, dikira istihadah. Jadi tadi perempuan itu kalau dia berada dalam keadaan haid, artinya tempoh masa dia daripada hari pertama sampai 15 hari. Lepas daripada 15 hari yang ke-16 itu tidak dikira haid lagi. Dikira itu istihadah, darah penyakit. Dikira itu darah penyakit. Jadi kalau contohnya kebiasaannya perempuan dalam keadaan dia suci ni, katalah akan menjadi kalau kebiasaannya dia datang haid antara 6 ataupun 7 hari, artinya 23 hari ataupun 24 hari dia berada dalam keadaan suci. Kalau tidak menjadi kebiasaan kepada perempuan tu dalam masa 23 hari ataupun 24 hari ini dia didatangi darah dan tidak menjadi kebiasaan, tiba-tiba darah datang, itu bukan dikatakan darah haid, itu dikira darah penyakit. Dikira darah penyakit. Begitu juga bagi perempuan yang 15 hari ini dia berada dalam keadaan haid, tiba-tiba lepas 16 hari ini dia suci, tapi dalam keadaan 15 hari yang dia suci ini ada darah, itu bukan dikatakan darah haid, itu dikirakan darah penyakit. Begitu kaedahnya bagi perempuan untuk memastikan darah itu darah haid ataupun darah penyakit. Minimalnya kata Ustaz 1 hari, menjadi kebiasaannya 6 ataupun 7 hari, paling banyak 15 hari. Lepas daripada itu tidak dikira darah haid, itu dikira darah istihadah. Dikira darah istihadah. Darah istihadah ini suami boleh melakukan sesuatu kepada isteri dia. Ada juga perbezaan pendapat di kalangan para ulama semasa isteri berada dalam keadaan haid ini. Apakah si suami boleh melakukan sesuatu kepada isteri dia? Kalau contohnya, minta maaf saya terangkan dulu sikit. Kalau yang di bawah lutut ini, di bawah artinya di bawah lutut si isteri, suami boleh melakukan sesuatu. Ataupun di atas pusat isteri, kan ke atas ini suami boleh lakukan. Apapun dia mau lakukan, boleh lakukan. Sekarang yang menjadi halangan ini antara pusat dengan lutut. Di sini ulama berbeza pendapat. Ulama berbeza pendapat di sini antara pusat dengan lutut bagi isteri ketika dia berada dalam keadaan haid. Di dalam mazhab Imam Syafi'i, Hanafi dengan Maliki, mereka mengharamkan untuk suami melakukan sesuatu aktiviti semasa isteri dia dalam keadaan haid antara pusat dengan lutut. 3 mazhab ini. Hanafi, Maliki dan Syafi'i mengharamkan. Tapi Hambali membenarkan. Hambali membenarkan untuk suami melakukan sesuatu antara pusat dengan lutut. Itu perbezaan antara mazhab ini. Tapi kata Hambali bukanlah di Baratja ataupun di dubur dia. Jadi wallahu alam di mana wallahu alam ya Ustaz tidak tahu benda itu. Kan? Jadi itu diterangkan pendapat ulama, perselisihan pendapat ulama mengenai itu. Ya betul. Ya, terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Begitulah penjelasan daripada Al-Fadhil Ustaz tadi. Diharap yang bertanya itu dapat mengikuti pada malam ini. Dalam soalan ini
sangat-sangat penting lah untuk pasangan yang baru kawin. Sebab ini nih kadang-kadang apabila seseorang perempuan itu datang haid, besar kemungkinan kalau tidak dikawal akan menjadi kemudaratan kepada bayi yang akan datang. Jadi kita kena belajar berapa dia punya jarak dia punya tempo datang to haid. Jadi bagi wanita tuh memang belum paham tuh. Jadi bagi pihak suami dia kena paham tentang masalah itu. Jadi tadi pun dijelaskan dalam Ustadz tadi itu kecuali yang datang haid itu adalah ada tempat-tempat yang diharamkan. Jadi itu jelas dengan Ustadz tadi penjelasan dari Ustadz. Jadi Ustadz kita ada satu soalan lagi Ustadz. Mungkin kita ini masa mencemburi kita pada malam ini dia menunjukkan pukul 8 kita kesitukan masa ya. Jadi saya tanya terus saja lah Ustadz. Soalan yang terakhir ini datangnya daripada kaum Hawa juga. Soalan terus Ustadz. Apakah yang diwajibkan bagi seorang istri dan seorang suami menurut Islam? Apakah istri boleh abaikan keperluan suami karena istri ada pekerjaan dan suami pula baru memulakan usaha yang belum mendatangkan hasil? Silakan Ustaz. Perlu kita tahu tanggung jawab suami dengan tanggung jawab istri, dan perlu kita tahu bahawa istri bekerja cuma hukumnya sunat. Istri bekerja hukumnya sunat, dia bukan yang merupakan satu yang wajib. Sebab istri tidak diwajibkan untuk memberikan nafkah kepada suami dia ataupun kepada anak-anak dia. Istri tidak diwajibkan untuk memberi nafkah. Yang diwajibkan memberi nafkah adalah si suami. Jadi sekiranya istri bekerja di luar rumah atas keizinan daripada suaminya, kerja di rumahnya tetap dia kena jalankan. Tanggung jawab dia sebagai seorang istri dan kena jalankan. Sebab itulah di dalam Islam digariskan tanggung jawab seorang suami kepada istri dia. Yang pertama, si suami mesti membayar mahar yang telah disepakati di dalam akad nikah. Anda boleh diutang lama-lama, mesti bayar kepada si istri. Yang kedua, dia mesti infak kepada istri dia. Dia artinya mesti jangan dianggap istri ketika ada kerja, yang kau pergi beli pakaian kau sendiri, ada duit gaji kau juga tu, kan? Tidak boleh. Istri dia berhak untuk menggunakan duit dia pada sesuka hati. Kita yang bagi suami yang bagi kepada isteri ni. Yang aku tengok kau punya seluar ni, nak kuyak-kuyak sudah ni. Pergilah bawah ni beli seluar. Kadang-kadang si isteri ni sengaja mau tengok dia punya kasih sayang suami tu macam mana. Dan seluar kuyak-kuyak, kan? Jadi dia mau tengok suaminya macam mana. Jadi suami bagi duit kepada isteri, boleh nak koyak. Sana. Aku nak mau nampak lagi kau punya seluar kuyak-menguyak ni. Kalau di rumah tak apa, kalau di luar, jadi artinya si suami memberikan belanja kepada si istri. Yang ketiga, si suami kena sabar dengan tingkah laku istri ini. Sebab istri ini, minta maaf Ustaz, jangan perempuan-perempuan marah dengan Ustaz pula. Si perempuan ini memang pening kepala kita mau mengurus. Jadi itu baru satu orang. Kalau dua orang lagi pening dua kali. Kalau tiga orang lagi pening tiga kali itu. Jadi kaum perempuan ini payah kita mau mengurus ini. Jadi kalau siapa yang rasa-rasa nggak mampu itu jangan. Cukup satu orang. Sebab pening kita mau mengurus perempuan ini, kena sabar. Kadang-kadang kalau yang perempuan yang jenis mau minta maaf Ustaz, yang jenis mau ke dunia ini, minta beli kereta lah, minta beli rumah lah, minta beli kapit lah, segala-galanya minta beli ini, betul. Aina mati kita. Betul, perempuan ada duit, kan? Jadi artinya si istri pun dia kena faham suami dia. Kalau suaminya gaji kecil saja, Aina dia kesian lah bagi suaminya tu. Kan tak mampu membeli sesuatu kepada dia. Kan dia kena faham juga si istri. Yang keempat, si suami kena menjaga keaiban dia punya
istri. Apapun keaiban yang pada istrinya jangan ciptakan kepada orang lain. Yang kelima, si suami kena berlaku adil. Sekiranya dia ada dua isteri, dia kena berlaku adil dengan antara isteri yang pertama dengan isteri yang kedua. Kalau isteri yang pertama beli kereta Mercedes, isteri yang kedua beli kereta Saga, ya enggak betul. Beli kereta kancil. Kalau Mercedes, mesti Mercedes. Dua-dua. Kalau jam Rolex, itu jam Rolex juga. Enggak boleh dibezakan. Yang banglo ya ni pengurusi. Kalau kampung, rumah kampung ya pengurusi. Sekiranya mampu lah. Sekiranya mampu lah. Kan itu Ustaz kata jangan coba-coba. Yang kelima, yang keenam, mengajar dia perkara-perkara yang penting di dalam agama dia, seperti sembahyang, puasa, mengeluarkan zakat dan sebagainya. Yang ketujuh, memastikan isteri ini sentiasa mengikut ajaran Islam. Artinya bila keluar rumah anda boleh dia membuka tudung, kan, anda boleh dia pakai seluar ketat, kan, yang sendat-sendat itu. Pada masa kini kita nampak perempuan macam-macam, kan, pakai tudung tapi ini dibuka. Kita heran perempuan ini faham kan? Tak faham dah, kan? Pakai tudung tapi ini dibukanya ni, kan? Pakai tudung tapi pakai seluar jean, seluar ketat tu. Adil. Macam mana itu? Jadi ini merupakan satu perkara yang si suami kena tegur dia punya isteri. Janganlah ditayang-tayang bayang sesuatu yang tak patut ditayang. Bagus kalau slim, ini gemuk ketimpul pula. Ini dah patut ini. Minta maaf Ustaz, kita maaf Ustaz ni cakap terus terang macam ni. Artinya jangan kita ni, kan, jangan kita menayangkan sesuatu yang tak patut ditayang kata orang. Karena wala tubdi zinatahunna illa ma dhahara minha. Di dalam ayat dalam surah An-Nur itu. Kemudian hak seorang suami kepada isterinya, yang pertama ta'atuhu bil ma'ruf. Seorang isteri mesti taat kepada suami dalam perkara-perkara yang ma'ruf. Yang kedua, ada khianatihi. Si isteri tidak mengkhianati si suami fi ardihi wala malihi, di dalam kehormatannya dan di dalam hartanya. Kehormatan yang sebutkan situ dia tidak selingkuh lah. Kan suami pergi kerja, atau dengar suami pergi kerja jauh-jauh, kasihan suami isteri di rumah berselingkuh dengan laki-laki lain. Ini haram hukumnya di dalam Islam. Tak boleh macam begitu dia buat suami dia. Kemudian di dalam hartanya, dia menipu suaminya. Dia sudah dibagi suaminya duit, dia pula menggunakan harta itu ke jalan yang salah. Itu tidak boleh. Yang ketiga, dia mestilah sentiasa berada di rumah dan tidak keluar rumah selagi tidak mendapat keizinan daripada suami. Sebab itulah saya peringatkan juga perempuan yang kerja mesti dapat keizinan daripada suami. Mesti dapat keizinan daripada suami. Kalau suami tidak benarkan, tidak boleh keluar. Jadi kena dapat keizinan. Bang, aku pergi kerja dulu lah. Okay. Kata suami, artinya kalau dia minta izin, kan itu, kan? Jadi artinya suami isteri macam mana pun mesti dapat keizinan daripada suami untuk dia keluar bekerja. Kalau tidak, dia akan dilaknat oleh malaikat, oleh Allah SWT dan malaikat. Artinya dia punya perjalanan itu tidak selamat lah. Yang ketiga, tidak melarang suami untuk kahwin lain. Ini payah sikit. Artinya kalau suami mau kahwin satu orang lagi, isteri tidak boleh larang. Tidak boleh dilarang oleh si isteri. Sebab itu terang dan jelas di dalam ayat Al-Quran. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'. Kahwinlah perempuan-perempuan yang terbaik di kalangan kamu, 2 ataupun 3 ataupun 4. Disuruh oleh Allah SWT kita untuk kahwin. Nanti mana? Disuruh untuk kahwin. Tapi ialah fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum dzalika adna alla ta'mudun. Tapi sekiranya kamu tidak dapat melakukan keadilan, maka satu sudah memadai.
Jadi artinya begitupun kita tak boleh isteri tak boleh larang suami untuk kahwin lain sebab itu ada nas Al-Quran. Cumanya berbeza kita di Malaysia ini, sekiranya suami ingin kahwin kali kedua, suami kena mendapat kebenaran daripada isteri yang pertama. Kenapa? Supaya kedua isterinya ini tidak berungkup. Kalau tidak berungkup, jumpa berungkup lah. Kan? Itu tidak dibenarkan. Dan yang ketiga, untuk memastikan suami ini dapat melakukan keadilan, memberikan nafkah kepada si isteri. Kalau di tanah Arab, syarat ini tidak ada. Ustaz peringatkan, kalau di tanah Arab, syarat ini minta keizinan daripada isteri yang pertama, tidak ada di tanah Arab. Ustaz lama, kata Ustaz di tanah Arab, di Jordan Ustaz lama, kan 9 tahun setengah di Morocco, 3 tahun setengah, tidak pernah Ustaz jumpa syarat itu. Bila seorang laki-laki mau kahwin lain, dia mesti mendapat keizinan daripada isteri yang pertama. Pernah soalan itu Ustaz kemukakan kepada seorang doktor di sana. Ustaz kata, ya doktor, إذا كان الزوج يريد أن يتزوج مرة أخرى هل له أن يطلب الإذن من زوجته الأولى؟ Ustaz kata, doktor, sekiranya seorang laki-laki suami ini dia mau kahwin isteri yang kedua, apakah perlu dia mendapat keizinan isteri yang pertama? Dia kata, tidak ada itu. Tak payah. Dia kata, di sini tempat kami tidak ada berlaku macam itu. Dia kata. Artinya cuma kita Malaysia ya yang berlaku perkara itu, yang perlu kita mendapat keizinan isteri yang pertama. Sebab kan perkara-perkara yang Ustaz sebutkan, yang Ustaz nyatakan tadi. Di tanah Arab dia tidak berlaku benda itu. Dan yang kelima ataupun yang keenam, si isteri mesti menjaga rahsia suami dia, keaiban suami dia. Apapun perkara baik si suami ataupun isteri, perkara yang berada di tempat tidur tidak boleh dibawa keluar cerita. Kau main macam mana pun kau tidak boleh cerita semua orang. Keaiban itu kau jangan cerita komen macam kuda kapal semua itu, kau jangan cerita. Anda dibenarkan di dalam Islam, diceritakan keaiban si isteri, diceritakan keaiban si suami. Nah itu rahsia antara suami dan isteri sahaja. Kemudian si isteri juga mestilah mendidik anak-anak hasil dia dengan si suami tadi dengan cara yang baik, yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini hak antara suami dan isteri. Hak yang musytarak yang bersama antara mereka ialah yang pertama al-muwaddah warahmah, hidup berkasih sayang antara suami dan isteri. Yang kedua, saling mempercayai antara satu dengan yang lain. Bila kita punya isteri pergi masyarakat ataupun suami pergi masyarakat ataupun suami pergi semenanjung, jangan kita prasangka aku punya abang ni balik-balik pergi semenanjung, dia masyarakat ni ataupun jumpa dia punya ni kan. Ini sebaiknya kita secara terus teranglah dengan suami kita ataupun isteri kita apa yang berlaku sebenarnya. Dan kalau suami kita jenis yang keluar ataupun isteri kita jenis yang keluar, kita boleh terus terang jumpa supaya kita ada support, saling mempercayai antara satu dengan yang lain. Yang kedua, amanah ini. Jadi artinya suami pergi kerja, dia harus amanah. Amanah tanggung jawab dia kepada isteri dia, tanggung jawab dia kepada anak dia, tanggung jawab dia kepada pejabatnya. Bukan dia pergi kerja untuk suka-suka, tapi untuk mencari rezeki. Begitu ya, si isteri keluar bekerja untuk membantu suami dia, meningkatkan ekonomi suami dia, di samping berkhidmat kepada masyarakat, mencurahkan hikmat bakti kepada masyarakat. Dan yang ketiga, yang keempat, iaitu iltizam adab al-am, iaitu kedua-duanya di dalam urusan rumah tangga ini mestilah kita sentiasa menjaga kita punya kata-kata agar tidak menyinggung satu pihak. Suami tidak mengeluarkan kata-kata yang menyinggung si isteri pun tidak mengeluarkan kata-kata yang menyinggung si suami. Begitu juga kita sentiasa senyum kalau boleh dengan isteri kita ataupun dengan suami kita. Jangan mukok masam dia itu tidak boleh lah pula kan. Kita disuruh untuk kita sentiasa senyum dengan isteri kita atau senyum dengan suami kita. Sebab senyuman seorang isteri itu kata-kata mengubat hati seorang suami. Begitu juga seorang suami
Kalau dia senyum, istri dia pun rasa macam tenang saja. Kalau suami muka macam korong saja begini kan, payah juga. Jadi itu antara hak-hak seorang suami dengan seorang istri dan hak-hak yang patut yang mereka tunaikan bersama. Ya. Ustaz, terima kasih Al-Fadil Ustaz. Begitulah tadi penjelasan daripada Al-Fadil Ustaz tadi. Jadi soalan tadi itu merupakan soalan yang terakhir dan merupakan soalan yang penting bagi kita dalam hidup rumah tangga. Saya menambahlah sedikit dia punya petua-petua Ustaz dalam hidup ini kan. Kadang-kadang ini si suami ini dia punya pendapatan kurang Ustaz daripada istri. Jadi kalau istri itu bekerja lah, dia pangkat bos lah, ketua, janganlah dibawa ke rumah menjadi bos. Artinya di rumah suami yang ketua. Jadi kalau di pejabat itu istri lah ketua. Jangan dibawa-bawa di rumah. Sebab masalah sekarang ini kalau kita bawa dari pejabat, bawa pergi rumah, artinya istri yang menguasai suami. Sedangkan pekerjaan kita di pejabat itu adalah sunat. Dan suami wajib mencari nafkah untuk istri. Jadi itulah kesimpulan Ustaz kan. Dalam rumah tangga ini agak penting lah. Kalaupun kita jauh wawasan kita untuk macam mana kita mau cari penghidupan, kita rancang 1 tahun 2 tahun tuh apa langkah pertama kita buat. Pertama kita tidak jadi rancangan kita kedua sampai hayat kita. Jadi insya Allah kalau kita banyak berdoa rezeki itu suami istri akan berjaya. Kita buat perencanaan kedua-dua rumah tangga. Jadi soal kalaupun orang bilang kita mau kawin 1 ataupun 2 ataupun 3, kita akan